A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal musta'malu fi fardhit taharati anil hadasi kal ghaslatil ula fihi qila wa nafliha kal ghaslati tsaniyati wa tsalitsati wa sadisati wal wudu'ul mujaddadu wal ghaslul masnunu ghairu tahurin fil jadidi, li'anna sahabata radhiyallahu anhum lam yajma'ul musta'mala fi asfarihimil qalilatil ma'i liyatatahharu bih. Bal adalu anhu ila tayammumi, wal qadimu annahu tahurun liwasfil wa'i fil ayati sabiqi bilafzi tahuril muqtadi takarrurat taharati bihi. Kadarubin liman yatakarraru minhu darbu. Dan bermula ie nyang ka lheueh tapakèk bak arah peureulèe watèe tameusuci daripada hadas, saban cit lagèe rhah, seperti rhah peureulèe, contoh jih lagèe rhah nyang pertama padanya hadas. Nyan nyang geukheun rhah peureulèe. Bak boh contoh kal ghaslatil ula, untuk ie nyang geupakèk bak rhah peureulèe daripada hadas, nyoe adalah kaf jih lil iqtisaiyah. Iqtisaiyah habéh afrad, saboh afrad sagai, hana le afrad jih. Nyan geupeutamong kaf, geupeutamong seperti bak afrad nyang satu itu, geukheun kaf nyan iqtisaiyah. Contoh jih hanya saboh afrad. Sabab meunyoe contoh seuharôh jih geuseubut saboh afrad daripada afrad nyang le. Nah. Kuéh lagèe timphan. Ha. Nyan lagèe nyan saboh afrad, lagèe timphan. Jadi lagèe nyan na laén, berarti na pulôt. Na pulôt bingkang, adèe, adèe merdu. Bak kamoe bingkang, nyan contoh. Tapi meunyoe hana afrad laén, ya. Nyan saboh that afrad nyang laén. Nyan keuh, nyan kon keuh li tamsil, keuh li iqtisaiyah, menyebut hanya afrad yang satu. Hana le afrad nyang laén. Hana le afrad, makna jih hana le personal, personal nyang laén. Berarti hana le benda le saboh, ya. Dalam bahasa sehari-hari geutanyoe pun ada kan. Meunyoe takheun, meunyoe takheun makhluk nyang na akai lagèe manusia, nyan na afrad saboh treuk, deuh boh treuk na. Jin ngon malaikat. Benda nyang na akai, makhluk nyang meuakai, ya. Meunyoe makhluk penduduk Indonesia, ha, penduduk Indonesia, ta contoh penduduk Indonesia lagèe manusia. Bui nyang kheun penduduk. Walaupun lam wilayah Indonesia kan ada, hana pakai kartu penduduk juga. Jadi, nyang kheun penduduk Indonesia, Teuh lagèe manusia, nyan makna laén. Jin na lam manusia tapi hana kartu penduduk. Malaikat na, manusia tapi hana kartu. Nyang penduduk Indonesia. Teuh contoh seperti manusia, ya kan? Nyan sidroe sagai, saboh sagai, saboh sagai. Bagoe jih, saboh sagai prak-prak jih. Nyan iqtisaiyah. Nyan meunan cit. Geupakèk bak rah peureulèe dari, bak rah peureulèe taharah daripada hadas. Teuh contoh, nah, kon contoh nyoe, teuh afrad jih teuh. Nyoe kon contoh, nyoe contoh teuh saboh afrad. Afrad jih hanya tertentu pada rah yang pertama padanya hadas. Yang namun jeuet tapeugah keu tamsil. Nah, nyoe geupeugah lé Qalyubi. Li idkha'il ma'il mas'i, au ma'i ghaslil jabirati, au ma'il khuffi, au baqiyati sab'i fi nahwi ghasalatil kalbi. Jadi, jinoe tapeugah keu nyan keuh misil, afrad nyang laén adalah ie sampoe. Nyan meusaman cit. Meunyoe tasampoe keunan ie. Ha, ie nyang ka tasampoe anggota, nyan ie mustamal, ie rah di ateueh jabirah. Ha, ie rah di ateueh jabirah, arti di ateueh jabirah peue na ikheun geutanyoe nyang geucuru, geucuru, bak buluh-buluh geucuru tuleueng keunan. Ha, kurban bak tanyoe. Nyan pun istimal cit, ie sampoe sipatu. Tarah sipatu lantoe sampoe, mana tasampoe, tarah jabirah hana tatap, hana sampoe, ka keunan ie. Ha, ataupun ie rhah asèe nyang tujoh goe. Nyan kan contoh nyan ie mustamal nyan mandum. Ha. Teuma ie rhah asèe najih, kan daripada hadas. Najih kait hadas berarti. Taharah, nah, taharah anil hadasi kepada. Wa kadza anil khabasi, ya, berarti hana jeuet keu. Jadi sibut anil hadasi nyoe adalah sibut afrad nyang le. Pada taharah. Mungkin nyang keujeuet hana geupeuseubut hadas oleh Jalaluddin Al-Mali, karena meunyoe rhah walaupun mustamal tarah najih, tetapi ka najih kan? Hana tahur, hana tahir lagi. Nyoe bak geukheun ibarat ghairu tahurin, oke. Ha. Jadi, di segi ibarat ghairu tahurin, nyoe sebenarnya khusus bak hadas lé. Sebab meunyoe bak najih, hana surah tahur. Hana surah, hana tahur. Sabab ka najih ju. Takheun ka 22 boh kulah. Hebat? Tafsil lom. Meunyoe troh dua boh kulah ka meunajih. Meunyoe hana troh dua boh kulah ka tahur. Udah kali darah keudeh. Inoe ie krueng. Nah, tacilok ju bui saboh tarah keudeh. Bui tarah lam krueng. Nyang suci, pajan suci watèe tacilok lam krueng. Watèe tabeuet lom hana lé. Sama dengan ie krueng hana meunajih. Ha. Ie krueng hana meunajih, bui mantong meunajih, nyang hana meunajih. Nyan ie krueng nyan tahir mantong. Jadi, meunyoe ta-i'tibar kait ghairu tahurin mantong, hana jeuet tahur tetapi tahir. Nyoe hana rôh bak najih. Cuma watèe geukheun ghairu tahurin, nyan. Ghairu tahurin, rôh tahirun dan ghairu tarihin, tahirin pula. Nah, maka di sinan. Jadi, nyoe keuh nyang kheun kitab. Oh, ada pertemuan ibarat nyoe keuh nyang kheun kitab. Oleh Jalaluddin Al-Mahalli, mungkin hana geukalon. Nyang geubayan anil hadasi mantong, sabab ghairu tahurin meukeusui sinoe, tahir jih mantong iktibar. Jadi, tahirun ghairu tahurin maksud jih. Payah digeudi. Ie mustamal daripada taharah, nyoe tahirun ghairu tahurin. Ghairu tahurin nyan adalah keupada bak tahirun. Nyan meunyoe taboh tahirun ghairu tahurin, Nyoe harus bayan jih anil hadasi, hana mungken anil khubusi. Sabab meunyoe najih, ghairu tahurin ma'a ghairi tahirin lom. Nyan beuteupat ibarat nyan. Jadi, ini taboh pasal lom. Kan? Taboh pasal lom. Tapi tepat ibarat saya apa. Jadi, pakon geukheun lé Jalaluddin Mahalli anil hadasi. Tapi geupeugah lé Qulubi wa kadzal khubsu. Laén-laén pandangan. Ha, watée geukheun anil khabusi, empu anil hadasi hana geupeuruh khubusi lé Jalaluddin Al-Mahalli, mungkin geuiktibar gobnyan watée geupeunafi ghairu tahurin, tahirun mantong. Maka nyang na tasawuf daripada taharah hadas. Tetapi bila tapeutamong lagée Jalaluddin Al-Mahalli Qulubi, khubsu dalam khubsin, nyan makna ghairu tahurin leubeh luwah. Roh makna ghairu tahurin nyang mantong tahirun, suci menyucikan hana, menyucikan hana, tapi suci. Nyan, roh hana suci dan hana menyucikan. Nyan maka kheun wa kadzal khubsu. Wa kadzal khubsu, pakon kheun wa kadzal khubsu, sabab bahapa ghairu tahurin, roh nyang tahirun dan roh nyang ghairu tahurin cit. Jadi, halo. Halo, halo. Jadi, tasurah laju nyang dua ilée. Ie nyang geupakék bak meusuci hadas nyang peureulée, yaitu rhah phon. Nyan tasurah. Nyan hana lé contoh-contoh, yaitu rhah phon bak meusuci peureulée. Qila roh babah saban cit ngon rhah sunatnya, sunatnya taharah. Nyan nyang contoh-contoh jih rhah keudua, rhah keulhée. Nyan, ie uduk geuseubarô. Ie manoe sunat. Nyan roh ie nyan mandum kheun ki, tapi peundapat nyang muktamad nyang peureulée mantong. Nyan ghairu tahurin fil jadidi, menurut pendapat jadid. Pakon? Karena para sahabat radhiyallahu anhum hantom geupeusapat oleh mereka itu ie nyang mustakmal dalam perantauan-perantauan mereka itu nyang niet ie. Untuk peue geupeusapat? Untuk geumeusuci deungon nyan ie nyan lom. Bal adalu anhu ila tayammumi, tapi berpaling mereka itu daripadanya istimal pakai ie kepada tayamum. Jadi, hana suci menyucikan, hana suci menyuci, tapi ie nyan mantong teutap suci. Nyoe meunyoe atra nyang ka lheueh tapakék bak hadas kali pertama. Ha, meunurot qil saban cit kali-kali kedua. Nyan meunurot pendapat jadid, hana lé menyucikan, tetapi jih mantong suci. Nyan hana menyucikan, hana tameusuci lé. Peue alasan, peue dalil? Dalil jih adalah itba'. Ikut. Ikut para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Radhiyallahu anhum, peue sahabat, ureuëng nyoe hantom geupeusapat ie padahai dalam rantô, padahai lam rantô nyan niet that ie untuk geumeusuci selanjutnya. Geutueng geuseumayang leuho hana geutheun ie tueng geuseumayang untuk geumeusuci seumayang asa, tapi berpaling kepada tayamum. Watée troh seumayang asa tu ka geutayamum yum. Padahai tayamum nyoe adalah badal daripada suci. Peue makna, meunyoe hana ngon tameusuci lé, baru jeuet tayamum. Seukira jih jeuet pakék ie nyang ka lheueh geumeusuci, sungguh han jeuet tayamum, wajéb peusapat. Ha, seukira jeuet pakék ie nyang ka lheueh meusuci, wajéb peusapat sabab na ie. Tapi sahabat hantom peusapat, meunanda hana wajéb peusapat. Meunyoe hana wajéb peusapat, menandakan hana dapat tapakék lé keu menyuci Musyrikan. Jadi dengan dalil jeuet tagantoe, berarti ie nyang nyan han jeuet tapakèk. Sikira jeuet tapakèk, mantong kira na ie, han jeuet tagantoe ngon tayamum. Ha, nyan keuh dalil geucok lé pendapat jadid. Man tapleuh. Tapleuh biuk tu. Jadi tacok kesimpulan hukum ilèe, ie nyang ka lheueh tapakèk untuk rhah anggota pertama, nyoe han jeuet pakèk untuk meusuci lé. Han jeuet pakèk untuk meusuci lé. Ka. Nyoe di ateueh pendapat jadid. Mana pendapat jadid? Pendapat nyang marjuh, pendapat nyang ka geurujuk lé Syafi'i daripada pendapat sebelumnya. Jadi, meunyoe dasar pendapat kadim, lawan jih, masa di Baghdad, annahu tahuron. Ie nyan mantong dapat menyucikan. Ha, karena pakon? Ilat jih karena sifeut wasaf ie, yaitu sifeut ie dalam ayat nyang ka lheueh geupeugah deungon lafai tahur. Peue ayat di ma'an tahura? Kiban? Minas sama'i ma'an tahura. Tahura, ma'an tahura. Ini tahura, lafai tahura. Ini pakai itu lafai tahura mantong. Geupeutrön lé Allah untuk meusuci di langét ie nyang tahura, menyucikan. Jadi lafai tahura jiiktida kepada jeuet meukali-kali meusuci. Jeuet meuulang-ulang meusuci deungon ie nyan. Sabab wazan bahasa Arab nyoe wazan fa'ula nyan, nyan ka meukali-kali teujadi. Contoh lagèe lafai daruba, wazan fa'ula daruba. Ha, Zaidun darubun. Zaidun daribun. Beda. Yang kedua-duanya itu isim fa'il. Wasaf bagi si Zaid itu Zaidun daribun dan Zaidun darubun beda. Si Zaid tukang poh si pulan. Nyan daribu Amran. Si Zaid tukang poh, ya tukang poh sidroe ureueng, tiga poh. Nyang ka takheun jih tukang poh. Ha, jadi peue keujadian di si Uma ka ipoh? Si Zaid tukang poh. Tapi si Zaid tukang poh, si Uma leubeh beupoh, kita nahu ke nyang tapi. Lé peue salah si Uma, lé pakon beuet that si Zaid. Nyan contoh tanyong lah, contoh. Wallahu a'lam. Pokok jih leupoh si Uma. Si Zaid tukang poh, poh si Uma ke? Soe poh si Uma? Si Zaid tukang poh. Dari peue lagèe? Tapi meunyoe si Zaid nyan teuh na ureueng ipoh nyan, jadi si Zaid daribun, Zaidun daru. Si Zaid tukang poh si Uma, tukang poh si Baka, tukang poh si soe lam kitab, lôn that lom, ha. Si Uma, si Baka, si Zaid soe lom deh. Si Hendon, ha. Nyoe baru si Hendon, tukang poh si Hendon. Ha. Jadi nyan ka kheun daru, berarti ka meukali-kali seumupoh. Jadi meunyoe ureueng darubun di ma yatakarrar minhu darbu, geupakèk bagi ureueng nyang meuulang-ulang nyan oleh seumupoh, tahurun ni geupeutreun lé Allah Taala, meuulang-ulang lé nyan tinggai nyan taharah. Jadi jeuet tameukali-kali, meukali-kali taharah. Nah. Wa ujiba, dijaweueb pendapat kadim untuk memenangkan jadid, untuk menguatkan jadid, bitakarruri taharati bihi fima yataraddadu alal mahalli dunal munfasili jam'an bainad dalilaini. Jadi makna meuulang-ulang taharah sinan pada barang nyang bolak-balik bak saboh teumpat, hana si nyang ka berpisah daripada teumpat nyan, untuk tapeusapat di antara dua boh dalil. Jadi dalil jih ka na mandua. Tahura meuulang-ulang meusuci ka na, han jeuet pakèk sigoe treuk, wih ka. Ha, han jeuet pakèk sigoe treuk lam para sahabat hantom geupeusapat. Berarti nyan han jeuet untuk pakèk suci nyang laén. Peue makna tahura? Tahura jeuet meuulang-ulang tameusuci. Jadi, ie nyang saboh teumpat nyan tabalek keunoe lom, geukira lom, tabalek keudeh lom, tabalek keudeh lom, geukira. Jadi, seulama gohlom berpisah ngon teumpat di sinan, mantong ék ipeusuci. Ie ka dipeusuci keunoe. Nyoe ipeusuci atra nyoe, tuka keunoe, ipeusuci keunoe, ipeusuci keunoe, ipeusuci keunoe, ipeusuci keunoe. Jadi, meuulang-ulang suci jih. Jadi peusuci nyoe, ék peusuci keunoe. Empat kan? Iya kan meunoe tapeuleueh sinoe muka cok pap tapeuleueh. Nyoe inong kali peusuci nyoe. Belum berpisah mantong inoe. Mana tapeuleueh keunoe kai peusuci nyoe, kai peusuci nyoe, kai peusuci nyoe, kai peusuci nyoe. Jadi takarur bak saboh anggota. Ék peusuci saboh sagoe, lheueh saboh sagoe, ék peusuci saboh juzuk, lheueh saboh juzuk. Nyan makna takarur bitaharati. Kan takarur nyang ka munfasil, ka itreun keudeh, ka lheueh tasampoe, ka lheueh tarah, ka rhot keudeh. Nyan takarur jih hanjeuet lé. Nyan keuh dalil jih hana geupeusapat lé para sahabat. Ka peusapat dua boh dalil. Maka kuatlah jadid. Kemudian, peue na peugah? Peue na peugah laén na? Kita teumanyong terus. Kita sungguh ke umum. Kita umum, umum, tapi oleh apa belum umum. Ya, kita peuudép suasana, kita peubuet umum, berarti ham taujép, ham taujép suasana dayah. Umpama ureueng tanyoe dayah hai teu udép suasana dayah, kita teupeu datang buet gak meunan cit. Kita ureueng umum buet aneuk murit meunan cit kan. Gimana? Makna takarur nyang tadi di tempat. Takarur? Nyang tadi. Mutaaddi. Inoe nyang ka tapeugah takarur hana jadi ahli mutaaddi. Tahunnya hana jadi ahli makna mutakhir. Ha, kalau Inoe tahurun, yang suci, yang suci, lazim, ya. Suci. Nyan lazim. Mutaaddi, peusuci, menyucikan. Ha, nyang keuh. Meunyoe tahur, makna jih mutahhir. Makna jih mutahhir. Meunyoe tahir, lazim. Meunyoe tahirun, lazim. Meunyoe tahurun, yaitu mutahhirun. Mutahhirun, tukang peusuci. Ék peusuci gob. Meunyoe tahir, suci pada dirinya. Inoe nyang jadi peunaan lafaz darubun, makna mutatahhirun. Jadi lafaz darubun watée pakai kepada makna mutatahhirun, ék jeuet keu gadôh lafaz takarur, ék jeuet keu gadôh lafaz takarur. Nyan meunyoe lahé geupeugah inoe hanjeuet. Han gadôh jih keupada takarur. Jadi makna mutahhirun, mutahhirun fi marratin. Nyan makna tahurun. Lagée darubun. Lagée darubun. Darubun nyoe adalah kebetulan isim fa'il darubun, darubun daripada isim fa'il daribun. Nah, maka darubun itu pun mutaaddi dan isim fa'il jih mutaaddi. Meunyoe tahurun daripada isim fa'il mutahhirun, kan daripada isim fa'il tahirun. Jadi tahurun dah takarur daripada isim fa'il mutatahhirun. Sabab mutatahhirun hana lafai nyang hana wazan laén nyang untuk itunyok keupada takarur. Nah, jadi dalam arti tahurun nyoe itunyok keupada takarur, tapi takarur pat? Takarur daripada mutatahhirun, bukan takarur daripada tahirun. Sabab tahurun nyoe kon jamak daripada tahirun. Isim fa'il wazan keudeh. Ma wazan peue? Wazan bagi isim fa'il bagi mutatahhirun. Jadi istilah jih geupeugah tahurun nyoe adalah lafai, yaitu nyoe di ateueh takarur bak tathirah. Bukan takarur bak tahur, kan bak tuhur. Tuhur ni kali lom, tuhur kali lom. Tuhur nyang suci. Jadi takarur bak mutatahhirah. bukan takawur daripada tahirun. Sabab meunyoe suci, hana makna takarur bak suci. Kiban suci, suci kan hana meu-eu keu gob, kiban meuulang-ulang suci, meuulang-ulang suci bak saboh benda. Meuulang-ulang watée. Tapi bak peusuci gob nyan na meuulang-ulang, lheueh peusuci bak dhoe, peusuci bak mi, lheueh peusuci bak mi, peusuci bak keueng, lheueh peusuci bak keueng, peusuci bak mi meulanoe, peusuci bak boh idong, nyan na tasawur takarur. Jadi tahuruf jeuet keu mutaaddi deungon wazan mutahir dan jeuet keu takarur deungon wazan tahur. Nyan nyang lahé. Makna taksir tu ya. Ya, Pak? Tadi taksir ya. Mutaaddi dan takarur. Ya, wazan mutahir kan taksir dan mutaaddi. Taksir bak mutaaddi. Sabab taksir bak lazim hana pat. Pat tapeulé-lé bak lazim. Le suci, hana le suci gak le. Meuulang-ulang.